Yes, reka twongere tubasuhuze, twongere kandi tubifurize igitondo cyiza, tubaye ikaze muri amakuru yo muri iki gitondo cyo ku munsi wo kuwa gatatu, tukaba turi ku itariki 14 z'ukwezi kwa mbere umwaka wa 2025. Nshuti rero mudukurikiye hano kuri Eugene Official, ni mutwemerere tubagezeho amakuru agezweho, amakuru rero akomeye cyane nkuko bisanzwe. Amakuru yacu akaba agiye kugenda garuka hano muri aka karere k'ibiyaga bigari, ariko by'umwihariko tukaza kwibanda hano muri burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Tudatinze tutagiye hirya no hino, reka tugaruke ku ntambara ikomeye cyane. Ubu tuvugana imirwano ikaze ikaba iri kubera muri Makobora. Ngira ngo twari tumaze iminsi tubabwira uburyo cyane muri Makobora hari kuri fosingwa abasirikare benshi ku ruhande rwa M23 ndetse no ku ruhande rw'ingabo ziri kurwana ku butegetsi bwa Kinshasa. Nk'uko rero amakuru atugeraho aturuka muri ibi bice aremeza ko kuva ku isaha y'isa 10 urugamba rwahanye inkoyo cyangwa se imirwano iriho, ndetse ikaba iri kuvuza ubuhuha. Kugeza ubu turi ku isaha y'isa 12, urumva urugamba rwatangiye ku isaha y'isa 10, saa 11 isa yari ishize, saa 12 amasaha 2 arashize, urusasu rumeze nabi cyangwa se iyi mirwano imeze nabi. Ni imirwano yateguwe ku buryo bukomeye cyane kuri izi ngabo za Kinshasa, kuko amakuru naje kumenya atariho ivumbi. Murabizi ko nge rwose buri ko ninjiye mu kintu ngomba kuza mbazaniye agashya. Izi ngabo ziri kurwana ku ruhande rwa Kinshasa zose bazigure ikintu bita kuteri, cyangwa se sinzi uko turi buzite zino kuteri nyine za headphone ya makuteri nyine ushira mu matwi, ku buryo mu by'ukuri ari kurwana batumva amasasu cyane. Nyine murabizi hari ukuntu imbunda zivuga cyane, hakaba gukangarana, bari kuzumva gake ko kugira ngo bamenye ngo bimeze bite, ariko rwa rusaku rw'imbunda donc guturika cyane, wapi ibyo ntabiriho. Hanyuma ngo iyi systeme bayipropoje nyuma yuko ngo imbunda cyangwa se M23 yo irimo kurasa, bari kurwana nta kutere bafite, ngo bumva uburyo kimbunda ziri guturika ryabanga nyine ryemvuvetero ngo bari guturitsa, ngo bikaba ngombwa ko bafunyamo bitewe no gutinya cyangwa se n'ubwo baba batewe n'uburyo ki izi mbunda ziri kurasa. Ariko kuri inshuro kamwe mu gasha cyangwa se tumwe mu dusha aba bacancuro mu by'ukuri Prince yazanye b'abanyafurika, kuko murabizi abazungu donc basa n'abazungu ntago bari gukora ahangaha, barimo no kurwana batambaye cyangwa se bambaye kuteri zibarinda urusaku. Ibirongo biri gutuma barwana nk'abiyahuzi. Kugeza ubu nta uratsimbura undi. Murabizi ko ku ruhande rwa M23 nabo baba barwana nka mu by'ukuri niba nava mu haba miliseneri, niba nava mu haba meze bati, nabo ntago bajya bava kuzima, kuko nabibabwiye ku munsi w'ejo kwibesha ngo iyi Makobora bayibakuyemo aka gace bafite muri Makobora, kwibesha bakabakuramo. Ndakubwiza ukuri ni uko advancinga abaturage bo muri Uvira, ibyago panike n'iki byose byaba bigiye gutangira kuba. N'ingabo z'abarundi ziri hano ku mupaka mu by'ukuri yabo wakavimvira ukazamuka ku mwegeye hano za Sange nayo hose zahita zijya standby zitegura guhita zivuga ziti nibiyo ngo bari gutsimbura, natwe tugiye kugira akantu dutangira gukora. Hari udusha twinshiro turi kugaragara muri iyi mirwano. Reka wenda tubanze twamamaze gato, duhite tugaruka n'andi makuru sasa, duhite tubinjiriramo tubahe n'utundi dushya turi muri urugamba. Ari nayo mpamvu mu by'ukuri habuze uwatsimbura undi, ibintu bikomeye cyane. Twakire muganga Damasi kugira ngo atugeze udusha bafitiye abivuriza muri Premier Health Infinity. Uretse promotion rero twabageneye, turabibutsa ko abantu bari Canada twabafunguriye ishami, niho bazajya bishurira imiti yacu bakanayihafatira Canada. Nta muntu uzongera kohereza amafaranga mu Rwanda cyangwa ari kuvunjisha. Ni Burayi nuko bimeze. Muri Europe dufite umuntu muri Belgique, nta muntu wo mu Burayi uzongera kwishyura amafaranga mu Rwanda. Ibintu byose bizajya bibera aho ngaho. Mu bihugu bitandukanye by'u Burayi
serivisi twayigejejeho rwose ni muri Belgique tukabahuza n'umuntu uhari. Naho muri Amerika murabimenyereye, dufite umuntu tubahuza nawe, mukoresha telefone yanyu akaba mwishyurira limit akaba muyifatira. Noneho promotion rero nayo reka nyivugeho, uku kwezi kwa mbere kose umuntu wese uzagana Prime Health Infinity agenewe 10% muri serivisi zacu dufitanga ukwezi kwa mbere kugira ngo ibafashe kunogerwa n'intangiriro z'uyu mwaka wa 2026. Abari Gisenyi ni ku muhanda w'amadepo rero umanukiye kwa Karaveri munsi ya House Gare ukahita ugera ku muhanda w'amadepo naho ngaho. I Kigali ni nyuma y'isoko rya Kimironko ku muhanda rya 12 hakurya ya restaurant bita Vision Restaurant naho ngaho. Abantu rero bari mu Rwanda no haze yaho mwese nimero nimwe na akamenyetso guteranya 250 7829905 n'abari muri Kongo namwe nimero yanyu hari ni Goma Gare Centrale de Goma hafi na Rompwe Sinierse mwiyo gare naho dukora. Yes, nababwiye ntitugiye ngiye kubabwira udusha turi kubera muri iyi ntambara. Iyo foto nizere ko cameraman amaze kuyinterekeraho. Iyi foto impamvu nyiteretso bakunzi ba Eugene Official muri iyi ntambara muri aya masaha. Iyi ni foto ingezeho rwose muri iki gitondo imbwira uburyo ki abasniper ba M23 bari gukora umunsi na z'amatwi abasirikare bigize babacancuro ndetse n'izingabo ziri hano z'abarundi n'iki byose biyemeje ngo bagomba kurwana umuhenerezo muri iyi ntambara. Rero ndababwiza ukuri ikoropingo yigere nto ariko kugira ngo igaragare neza ntoya igire ntoya komeza haho ngaho rwose. Hanyuma rero uyu aba basirikare ngo M23 bangwa ubu irimo irakoresha risa n'iryanayoboye mu by'ukuri iki gisirikare kiri kurwana ku butegetsi bwa Kinshasa ku buryo na drone zabo byazicanze. Ifite ukuntu iri kwambika abasirikare ba sniper ikabasanisha mu by'ukuri n'ikirere n'ahantu bari. Ubundi ntabwo uri kumenya ngo uri kukurasa ari guturuka ari kubaturutse. Bari kona gusa bari kugwa bakoreshe drone byanze. Babuze neza abarwanyi ba M23 ariko abandi bo rwose barimo barabareba neza gatanu kuri kagenzi kako. Ubu rero tuvugana nk'uko amakuru abivuga habuze uwatsimbura undi, ni nako kandi kuri urugamba bari no kwifosinga. Ibaze urugamba ruri kuba ariko hakaba hanari kuza imisada ku mpande zombi, kuko ubu tuvugana mu kanya gato nakiriye amakuru ava ko muri hano kuri zingabo ziri kurwana ku butegetsi bwa Kinshasa ngo bamaze kwasuka amakamyo agera kuri 3 y'abasirikare baje gufasha mu by'ukuri FARDC kuko ingabo z'abarundi kuko barabizi neza ko bakomeje kurwana kuriya niba banane gutsimbura M23 muri amasaha agera kuri 2. Ikisige bazi neza ko M23 ubu ishobora no kubiri kubadoginga igiye kubashira hagati ikabafata imbumbi ikabafata ari bazima. Niyo mpamvu ro batangiye kugira gute bari kugenda bavangamo bakongera umubare w'abarwanyi cyangwa se umubare w'abasirikare bari hariya kuri tere cyangwa se ku kibuga cy'imirwano. Dukomeje rero mu by'ukuri nibikomeje kugenda bera hano muri Uvira yabaye Uvira bakunze Eugene Official. Hari amwe mu makuru ari kugenda turuka hano muri Uvira avuga ko hari abaturage bamwe na bamwe cyangwa se hari bamwe mu batuye hano muri Uvira basa n'abagikorana n'iyi mitwe yitwaje intwaro cyane ino ya Wazalendo, ku buryo ngo abangaba ngo basigaye Wazalendo zisigaye ziza zigafata ibiryo bo barateka, Wazalendo zikaza gufata ibiryo zikabitwara mu bintu by'ibidobo ukuntu. Wazalendo zikabesha ko ngo zenda kugaruka mu mujyi wa Uvira, ngo benda kugaruka ku okipa, ariko abantu benda kugaruka ku okipa umujyi bakaba ari kurya bwihishwe cyangwa se bakaba ari kubagenera ibiryo babiturukije ahantu navango ni pembeni babyihishe. Urumva donc bazagaruka mu buhe buryo? Biragoye izi Wazalendo cyakoze zarokeye kuko ntago ziri kujya mu nto ziri kujya ku rugamba. Urumva ko mu by'ukuri hari nava ko hari
ni nk'amahirwe bagize nuko bo bavuga ati tugomba kujya gukomeza kurwana. Hanyuma kandi mu mazi naho ubwato ngira ngo ejo nari nabigarutseho ko hari ubwato bwa AFC M23 bwamaze kugeramo, ndetse bukaba ari ubwato bukomeye cyane. Sinzi ukuntu abonye barimo kugaragaza ibigendanye n'imikorere y'ubwato, bakubwira ko ngo bwiruka ngo niba ari amahirizi ngo niba ari ibiki make cyane mu minota mike. Ubu bwato rero mu by'ukuri bukaba bwatangiye kugenda bukontorora hariya pariti cyangwa se igice kiri gukontororwa na AFC M23 hari mu mazi, bukaba bwatangiye kugenda buhakontorora aho ibintu bimeze neza cyane. Ubu rero kwa kundi ingabo z'abarundi ziri kugenda zidegembya, ingabo za Tanzania bidegembya mu mazi bambuka, ukabona nyine barambuka uko bashaka n'iki byose ibyo hasi weze ubu byamaze kuvaho. Baravuga bati uko byabakoze dushobora kwihakwambuka none tukagwa muri ambiscade y'ubwato bwa M23. Gisekedi arashaka ibiganiro, ariko imirwano ikomeje kugenda iba imirwano. Hari ariko my friend ibiranga birakomeye, ubwo nyine ndabivuze birakomeye. Urugamba rwo kubera hano muri za Makobora, abantu mukurikira ibiri kubera aha hantu. Urugamba rwa Makobora rurakomeye, nini mbabwira ko rukomeye, mwumve ko rukomeye, kuko ni urugamba kuva ku cyumweru bararwanye, kandi M23 ifite gahunda rwose yo gufata Makobora yose ikayigenzura. Iyo gahunda irahari cyane kugira ngo akomeze strategy zo kuvuga ngo tugomba kujya za Baraka. Ayo makuru ngenda yafite rwose, ariko bamaze kurwana. Uyu munsi ni umunsi wa gatatu barwanye intambara ikomeye. M23 itarabatsimbura, itarahabakura. Mwumve ngo birakomeye, urugamba rurakomeye. Ariyo mpamvu bisaba n'ubundi bwenge cyangwa se n'ubundi bujyangi bwo kugira ngo ize gukoresha, kuko niba bamaze kuyiboroka mu by'ukuri M23 ahantu bayiborotse itari kwa advancinga, ibi biragaragaza ko aduyi cyangwa se uwo bahanganye nawe hari izindi imbaraga amaze kugira amaze kongera. Kandi imbaraga amaze kongera, narababwiye ni naba bacancuro hano, hari abacancuro badasanzwe, none no kubamenya biragoye ku rugamba, kuko abenshi uyu prince ushinzwe cyangwa se ukuriye uyu mucancuro hano muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yarakugendeye yiga irindi banga ryo kuzana abacancuro ariko bafite uruhu rwirabura cyangwa se babirabura, baba black cyangwa se basa natwe nyine babirabura. Aba bacancuro ngo bamaze igihe kitari gito bari kurokiretwa muri ibi bihugu bya Afurika, aho ushobora no gusanga harimo n'umumiliseneri w'umunyarwanda, ushobora gusanga umumiliseneri w'umugande, ushobora gusanga umumiliseneri w'umutanzania, donc yajya barokirita hano ku mugabane wa Afurika. Ayabo bari kuyakenyeraho niyo bari mu rugamba. Hari ukuntu M23 yabonaga rwose nk'abacancuro b'abazungu, igakuramo akaba aribo irobanura nk'uyu musinayipa wabo, akagira ate akaba aribo agenda arasoromamo, agenda akuramo ako gafoto we abantu babareba n'izo mirongo nkoranyambaga zacu kugira ngo babashe kuziforowinga. Tujye tunaberekana n'utwo tuntu nk'utwo mba ndi kuvuga tudasanzwe. Hanyuma bakagenda rwose barobanura, bagenda barobanura. Ariko noneho uyu mugabo mu bujyangi cyangwa se mu buryo yizemo urugamba byaje kurangira ahinduye, ashiramo noneho donc abacancuro babirabura, ku buryo urugamba ruri kuba rurakomeye cyane. Abacancuro b'abazungu usanga bibereye hehe mu by'ukuri mu kugurutsa za drone, baba bari kure cyane cyangwa se baba bategereye ahantu hari kubera imirwano, hari kubera urugamba. Niyo turufrona vango AFC M23 bahanganye nayo, urumva babambetse ibikuteri. Abacancuro nabirabura, biragoye kugira ngo bamenye, kandi aba bagabo mu by'ukuri nk'uko bitwa ngo ni abacancuro. None ukongero na ka kinyafurika, ewana bari gukora pe, kuko ndakubwiza ukuri urugamba uyu munsi ni inshuro ya gatatu. Sinzi uyu munsi ngo birarangira bite, ariko uyu munsi ni umunsi wa gatatu bari kurwana, ivumbi rimeze nabi, ndetse mu by'ukuri M23 nta gutsimbura. Turakomeza kugenda tubikurikirana. Usibye rero iyi mirwano iri kubera muri bice hano n'ubundi muri Kivu y'Amajyepfo, hari n'andi makuru avuga ko no mu bindi bice hano muri za Warikare naho imirwano imeze nabi.
indege zo mu bwoko bwa drone n'ubundi zitagira abapilote zo ku ruhande rwa Kinshasa nazo ntabwo ziri guhwema cyangwa se ntabwo zigeze zimanuka rwose ngo zireke kogagira ikirere, kuko ndimo ndakira amakuru ko abarwanyi ba M23 abenshi muri iyi minsi bari kuzikwepera cyane mu bihuru, kuko izi ndege nazo rwose ngo zimeze nabi, zihora zitambagira hariya muri kiriya kirere cyangwa se ziri gushakisha uburyo ki zabona abarwanyi ba M23. Muri make abarwanyi ba M23 ntabwo baba bagaragara hano muri za Walikale, dore ko inagizwe n'ibishamba, ahubwo bahora bari muri bikavarinze cyangwa se bihishe. Bahora rwose bariye kava nk'uko bigaragara muri rusange. Hanyuma rero hari andi makuru atugera n'ubundi avuga ko muri Minembwe naho biramutse ari ibibazo, ariko ndimo ndabona yitwa ngo ni Fokode, ni ikinyamakuru cyane mu gihugu cy'u Burundi, kigaragaza ko abasirikare b'u Burundi ngo bakomeje gutoroka cyane. Nimvuga ngo cyane wumve ngo cyane, abasirikare b'u Burundi bakomeje gutoroka. Ibyo ubyumve ubimenye, abasirikare b'u Burundi bakomeje gutoroka. Gisekedi rero ngo arimo aragenda yaka umusada mu bihugu bigiye bitandukanye. Hari n'andi makuru namenye ko hari n'ikindi gihugu cyamwemereye abasirikare, ariko abasirikare ngo ibihugu bikumuha abasirikare bikamubwira ko agomba gukoresha ibishoboka byose bakaza kurwana, ariko ntibimenyekane ko baje cyangwa se icyo gisirikare, ibyo bisirikare byabo biri hano muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Cyane cyane abenshi ngo bakaba bari gukora bambaye impuzankano y'igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Iyi ni inkuru ingezeho nonaha, iyi ni inkuru ingezeho nonaha ivuga ubwo buryo izi ngabo ziri gukoramo. Baraburashe rwose, ubwato bwari buri mu mazi. Ni ibibazo gusa. Reka tubanze turebe uburyo ki twakwakira mugenzi wacu Vincent kugira ngo nawe dukomezanye n'izindi update, ariko ndakubwiza ukuri ndi kugenda nakira update, ndakomeza kugenda mbakurikiranira ibiri kubera hano muri za Makobora. Ninjiye muri studio urugamba ruri guhana inkoyo rwabuze gica, turaza kubabwira rero iby'urwo rugamba uko byagenze bite, uko rwarangiye. Waramutse neza Vise? Waramutse neza Paita. Urakomeye? Ndabona shima rurema. Vise nguhamagara muri iki gitondo kugira ngo n'ubundi tugeze ku badukurikiye update. Na ndimo ndagenda mvuga ngaruka ku mirwano iri kuba ndetse inakomeye cyane, ariko usibye kuba imirwano iri muri Kivu y'Amajyepfo, andi makuru nayo aragaragaza ko no muri Rucuro imirwano ikaze yongeye kubura hagati y'abarwanyi ba AFCM Vetura ndetse na Wazarendo. Bimeze bite iby'imirwano muri za Rucuro? Nibyo ni imirwano mishyashya yongeye kubura hagati ya Wazarendo CMC-FDP na AFCM 23 hafi ya Mweso. Akaba ari imirwano ikomeye hagati y'impande zombi, kubera ko yaba ari M23 irakoresha intwaro ziremereye, yaba ari CMC-FDP Wazarendo nayo igakoresha intwaro zikomeye. Ihuriro rero irwanya ubutegetsi bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo nka AFCM 23 nk'uko rigenda ribitangaza ku mbuga zitandukanye, rivuga yuko iyi mirwano rihanganyemo na CMC-FDP itezwa umurindi na FARDC ikomeza gushyigikira Wazarendo, ndetse iyi ntwaro ngo ikomeze kugira n'abo baturage mu midugudu itandukanye, umudugudu wa Masha, umudugudu wa Kanyangohe uri muri Guverinoma ya Bukombo, akaba ari muri Twari ya Rucuro. Guhera rero ku gicamunsi kuwa kabiri ku itariki 16 z'ukwezi kwa 2026 imirwano yari ikaze cyane nk'uko isoko yacu y'amakuru bitubwira, ariko guhera no kuwa mbere mu gicuku n'ubundi imirwano yarumvikanaga mu gace ka Maca
muri metero ugana santere ya metero. Urusaku rw'intwaro ziremereye ndetse n'izoroheje ku mpande zombi zarakorerwa nk'uko abaturage babivuga. Abaturage bagatangaza yuko byabateye ubwoba, benshi bagahunga bahungira mu bice babona yenda byaba bitekanye, bakahamagana ariko ubutegetsi bwa Kinshasa bavuga yuko bukomeza kubatoraho intambara kandi bari bagiye kwivaruka. AFC M23 yarabashije kubaha umutekano cyane cyane nk'abaturage batuye mu gace kitwa Bumbasha, bakavuga yuko ibikorwa bya gisirikare bya M23 byari byabashije gutuza Wazalendo MTSP, ariko uko bwije n'uko bukeye ingabo za leta ziri Warikare zigakomeza ziteza umurindi abarwanyi bo muri Wazalendo, bigatuma ndetse n'inyeshyamba zo muri FDL nazo ziza kwivanga nabo cyane cyane mu bice bya Bwito ndetse no mu bindi bice bitandukanye byo muri Ruturu, bikaba byaranateye impfu z'abaturage bagera muri 3 hano muri Bwito kuwa mbere bishwe na FDL, ubwo FDL yateraga umudugudu bita Bwaranda ndetse n'umudugudu bita Rushebero wo muri Sheferi ya Bwito muri teritwari ya Rucuru. Ni isoko y'amakuru rikavuga yuko abarwanyi bo muri FDL batwica imidugudu itandukanye nyuma yuko umuganda kuva kuwa gatandatu noneho no ku cyumweru no kuwa mbere no kuwa kabiri iyo mirwano igakomeza, ariko Wazalendo n'ubundi ikabifatanyije ni FDL no mu bice bya Bwaranda nk'uko abaturage babitangaje. Hakaba hari n'abaturage babiri bakomeretse ku buryo bukomeye mu gace ka Bitebere ndetse n'agace ka Kishe na Kirima, nk'uko abaturage babitangaje bakavuga yuko ubwoba ari bwinshi kubera yuko FDL abatunga bavuye mu muganda bikabagirira nabi, bidatwita amazu bigirira nabi urubyiruko. Hakaba hari n'abashimitse bo mu rubyiruko bavuga yuko abana 3 b'abahungu bashimitse mu gace bita Katarira hasi y'umujyi wa Katarira n'ubundi, bakavuga yuko n'ubundi ababashimitse ari abo mu mutwe FDL n'ubundi bafatanya n'izi Wazalendo MTSP nk'uko isoko yacu y'amakuru ivuga. Ya ndumva ibice byinshi biramukiyemo cyangwa se mu by'ukuri biramutse bimeze nabi, gusa nyine urumva ko niko ibintu bimeze. Dukomeje n'andi makuru mu gihugu cy'u Burundi, naho Vincent mu Burundi haraye havuye amato agera kuri 3 atwaye abasirikare yerekeza ahitwa za Karemi. Iby'aya mato iby'iyi nkuru vise bihagaze bite? Iby'aba Barundi bakomeje kugenda bacomoka bava muri iki gihugu cy'u Burundi basubira hano muri Kongo, ese aya mato yanyuze ko tuzi ko M23 ari mu mazi iba yashyizeho uburinzi bukomeye cyane? Tubwire iby'iyi nkuru uko bihagaze, uko bimeze muri make muri rusange. Nibyo igisirikare cy'u Burundi gikomeje kohereza abasirikare benshi muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, cyane cyane muri Kivu y'Amajyepfo, yaho bari gukorera ikiyaga cya Tanganyika. Kubera yuko ikiyaga cya Tanganyika ni ikiyaga gihana imbibi kiri hagati y'urubibi rwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ndetse n'u Burundi. Unyuze ku ntara ya Tanganyika uhita ugera muri Rumongi, ugahita ugera za Bujumbura. Rero barakoresha kino kiyaga n'ubwo igihande kimwe kirimo ubwato bwa M23, ariko igihande kinini kirimo ubwato bwa Tanzania ndetse n'ubwato bw'u Burundi. Bakoresha kino giciro bakontorora, niho bohereje amato 2 yuzuye abasirikare bava mu Burundi noneho bajya mu ntara ya Tanganyika bomokera ku cyambu cya Karemi. Nk'uko amakuru bigaragaza rero, ingabo z'abarundi zanze gukirwa mu bihe bitandukanye, zigavuga yuko zizakomeza guhangana na AFC M23. Ibi kandi birakorwa mu gihe n'ubundi Tanzania nayo irimo yohereza abasirikare batandukanye baza hano mu bice bigenzurwa na FARDC ndetse n'ingabo z'abarundi. Urabizi ko Makubara ya mbere, Makubara ya kabiri hari urugamba rukomeye hagati ya AFC M23 ndetse n'ingabo zirwana ku butegetsi bwa Kinshasa. Burundi barabikora mu buryo bwo kuranforsa izo ngabo zabo ziri mwa bino bice ndetse no kuranforsa ingabo za Tanzania. Faita nakwibutsa ko nyuma yuko habaye inama ya ICGR, inama yabereye muri mu gace kabita Livingstone muri Zambia ku itariki 10 z'ukwezi kwa 2025. Ejo bari basohoye itangazo
bagaragaza uburyo iyi nama yateranye ikitabirwa n'igihugu cy'u Rwanda, igihugu cya Zambia, igihugu cy'u Burundi, igihugu cya Uganda, igihugu cya Tanzania, igihugu cya Kenya ndetse n'igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo na Sudani na Central Africa na Angola. Bakanzura yuko bagomba gushyiraho abasirikare bayobora itsinda ribungabunga cyangwa rikurikirana iyubahirizwa ry'agahenge kasinyiwe hagati ya AFCM 23 n'ubutegetsi bwa Kinshasa. Bakaba bari bamaze kwemeza yuko agahenge gafite ishingiro kandi kagomba kubahirizwa, ko nta ntambara ikwiye kuba. Ariko urumva ko ingabo z'u Burundi nubwo zitabira ino nama, ingabo za Tanzania zitabiriye ino nama, ariko zabirenzeho zikohereza ingabo mu bice bitandukanye by'uburasirazuba bwa Kongo, cyane cyane muri Kivu y'Amajyepfo, aho bari bemeje abayobozi b'ingabo bagomba kuyobora iyubahirizwa rya kano gahenge no kureba ko kubahirizwa. Hariho bahoherejwe Brigadier General Charles Simunyu na Kepa waturutse kuri Zambia, ko ari uzabuhagarariye aba basirikare babungabunga ko agahenge kubahirizwa. Akaba y'uwo bita Colonel Armando Sebastião Wandumen Fernandes wo muri Repubulika ya Angola. Ibi byose ntabwo babikorwa, urebye ibyo banzuye ukareba ibyo bavuze bikwiye kubahirizwa ntabwo bikurikizwa. Nubwo ino nama yari yanzuye yuko icyemezo cya Conseil de Sécurité gikubiye mu mwanzuro 24/73 gikwiye ko kiri kugira ngo amasezerano y'ibanze ya Doha yubahirizwe ndetse na Washington. Ubona yuko ingabo z'u Burundi, ingabo za Tanzania, ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kubahiriza ibyerekeranye n'agahenge bigenda bibagora cyane cyane, ariko kubera amafaranga kidagenda bamuye bitandukanye, bakababwira ko kurwana ari byo biri imbere kurenza kubahiriza ibyo bagiye basinya mu bihe bitandukanye. Ubona ko intambara gifite intera ndende, kandi ko yaba ari ku ruhande rwa M23 ikomeye, yaba ari ku ruhande rwa Kinshasa ikomeye, ishobora ndetse no guteza ibibazo bikomeye ku mpande zombi. Urabizi nuko mu minsi yashize ariho ingabo zari zagabye n'ubundi bitero hano za Minembwe, zikakoresha drone zigahitana abaturage benshi. M23 AFCM 23 binyuze ku muvugizi wabo Lawrence Kanyuka akabyamagana, ariko ubutegetsi bwa Kinshasa ntabwo bwigeze bugaragaza umutima wa kimuntu uko ibitero bigiye guhagarara. Ni nabyo byabaye ejo ubwo AFCM 23 ariko uruhande rwa Twirwanaho narwo rwasohoye itangazo rwamagana bino bitero, bukavuga yuko ari ibitero byahitanye abasivile benshi hano mu gace ka Mukoko mu Minembwe, bakagaragaza ko hari amazu menshi y'abanyamurenge yasenyutse, ndetse abandi bahungiye mu bihuru ko badafite n'aho batanga ubugubu. Bakagaragaza ko ibyabaye mu Mukoko ari ibintu n'ubundi bikunze gukorwa n'ubutegetsi bwa Kinshasa bwibasira abasivile. Ubona ko ubutegetsi bwa Kinshasa, ingabo z'Abarundi bagenda bakora ibintu bumvikanye. Urebye nk'ibitero byagabwe Puezero, Bijaga, Buya, aho hose ni ahantu haje ingabo z'Abarundi nk'uko na Twirwanaho bivuga. Bikavuga yuko bava muri Tanganyika bahita bajya muri Fizi, bakagaragaza ibyo bitandukanye nka Puezero, bakagaragaza agace bita Bijaga, bakagaragaza agace bita Byuya. Utwo duce twose ko batugeramo banyuze mu nzira iri mu gace bita Nakiyere muri teritwari n'ubundi ya Fizi, bakomeza bajya mu mudugudu bita Gatongo uri mu burasirazuba bwa Minembwe nk'uko Twirwanaho n'ubundi yabigaragaje. Twirwanaho ikavuga yuko n'ubundi ikigamijwe ari ukongera gufungira abaturage b'abanyamurenge mu bice barimo baba batabasha kugera ku masoko atandukanye nk'uko byagaragajwe. Twirwanaho ikagaragaza ko ibi bikorwa biri gukorwa n'ingabo z'u Burundi n'ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bibangamiye amasezerano ya Doha ndetse na Washington, ndetse n'ibyasomwe byo kubahiriza agahenge nk'uko Twirwanaho mu itangazo yasohoye yabigaragaje, ariko ikamagana ibitero ikavuga ko nibikomeza gutya itazabyihanganira kuko ari ibigaragara yuko babikora ku bushake kandi babigambiriye. Vise, amakuru aturuka muri Warungu bimeze bite ko ngo abaturage benshi bakomeje kugenda bahasiga ubuzima?
Warungu nibyo hakomeje kubanaho imirwano ikomeye hagati ya AFM 23 na Wazalendo, aho ejo ku mugoroba n'ubundi habaye imirwano ikomeye mu bice bitandukanye, haza no kugwa abaturage benshi nk'uko isoko yacu y'amakuru ibivuga. Bakavuga yuko cyane ku kirombe cy'amabuye y'agaciro giherereye aho bita Rukwinja, ugana aho bita Twangiza mining, ihabwa abaturage benshi baguye mu gico cyatezwe na Wazalendo. Nubwo na Wazalendo yahaguye ari nyinshi kuko yanyateze igico mu gace bita Kidobodobo, ariko abaturage benshi b'inzirakarengane nabo bakomeza kuhagwa mu bihe bitandukanye nk'uko isoko zacu z'amakuru zibitubwira. Aha, reka rero dukomeze n'andi makuru. Iri tangazo se riravuga iki vise? Iri ni itangazo niryo nari rimaze kuva rivuga ibyerekeranye n'ukuntu hashyizweho abayobozi b'ingabo n'urwego rwa ICGR bazayobora gukurikirana agahenge ko kubahirizwa muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Twigire rero muri Ituri. ADF yishe abasivile bagera kuri 7 ba FARDC. Yishe abasirikare 7 ba FARDC, ntago ari abasivile. Yishe ADF naro yishe abasirikare 7 ba FARDC. Abasirikare kwicwa n'inyeshamba bo burane baciriritse. No gucirika gusa uko biranababaje kubona iyi ADF ikomeza kwica abasirikare ba FARDC. Nta nubwo bakanakwiye no kubyandika rwose. Ntabwo babura kubyandika kuko so babyanditse ko ni Radio France Internationale yabyanditse. Ahubwo ntabwo amakuru yawe rero kuko yaba ari twebwe twayabona, yaba ari abandi bayabona bitewe n'ugeze kuri tele. Ariko tubarindwi gusa ubungu aho kwamaze kuba 14 kuba 14 biciwe muri Turi n'uyu mutwe wa ADF n'urwanya ubutegetsi bwa Uganda, ariko akaba ari umutwe w'iterabwoba ukorana na Islamic State. Nk'uko amakuru rero abivuga, avuga yuko abo basirikare uko ari 14 bishwe guhera ku wa mbere kugera ejo ku wa kabiri ku masaha ya nimugoroba. Yakaba ari abasirikare nyine bishwe mu mishyamirano yahuje izi ngabo za FARDC ndetse n'abarwanyi ba ADF, cyane bari mwakano gace ka Shiveria Babila bakwanza muri Turi. Bakaba bari basakiranye mu gicuku guhera ku itariki 12, ariko hakaba hari n'abandi bishwe ku itariki 6 mu mudugudu wa Bantu, nabo bakaba baraje kwiyongera kuri aba 14 botamwe babaze bagasanga bagera mu basirikare 30. Bakagaragaza yuko nibura mu birometero 30 ugana muri site ya Mambasa abasirikare benshi ba FARDC bakunda gukomereka amanywa nijoro. Aba rero 14 hakaba hari abandi bari bapfuye, akaba hari abandi 13 bari babanje gushyingurwa mu bihe bitandukanye. Abaturage bakagaragaza yuko rero igisirikare cya FARDC gikomeza gutakaza abasirikare benshi, ariko nako n'abasivile basiga ubuzima, yaba ari muri teritwari ya Mambasa hano muri Turi, yaba ari mu bindi bice bitandukanye bibarizwamo izi nyeshyamba za ADF, ko zikomeza guhohotera abaturage amanywa nijoro. Ko operasiyo Cuja nta kibikoraho kuko ubona yatsinzwe igihe cyose yatangiriye guhangana n'aba barwanyi bo muri ADF itigeze igera ku ntego. Vise tugezeho update rero kugira ngo dukomeze kugenda twumva n'ibindi byinshi bigiye bitandukanye. Kamere Katanga n'ubundi mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ari kugana mu burengerazuba bwayo. Nuko umuryango ushinzwe umuco ndetse ubakorera hano muri Katanga wamaganye ubwicanyi ndetse n'ihohoterwa ry'uburenganzira bw'ikiremwamuntu byakozwe na FARDC mu gace ka Bukama mu ntara ya Horomami, aho uyu muryango uvuga yuko ufite ibihamya yuko igisirikare cya FARDC kisha abaturage kibita inyeshyamba bahanganye nazo. Bakavuga yuko ari ibitero byakozwe nkana kandi bikibasira abasivile, ko ibyo bibangamiye uburenganzira bw'ikiremwamuntu ndetse n'amategeko arengera abasivile nk'uko iri tsinda ryabigaragaje. Bikavuga yuko abaturage benshi bishwe n'amasasu yarashwe n'ingabo za leta, abandi bagahagarikwa mu buryo budakurikije amategeko, abandi bakarasirwa mu kivunge,
ndetse abandi bagakorerwa ibikorwa by'iyicarubozo, hagafatwa amavideo agasakazwa ku mbuga nkoranyambaga bikozwe n'igisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, bakagaragaza yuko ibikorwa byibasira abasivile bikomeza kwiyongera kandi babyamagana ko ari ibikorwa bibi kandi bigamije kugirira nabi abaturage, mu gihe Repubulika ya Demokarasi ya Kongo iri mu kanama k'umuryango w'abibumbye gashinzwe kubungabunga umutekano ku isi kandi bagakwiye kuba babubahiriza uburenganzira bw'ikiremwamuntu, ariko ukabona batabikozwa. Dusimbukire muri Uganda aho internet yavanyweho mbere y'uko amatora aba, nk'uko ikigo cya leta cya Uganda gishinzwe kugenzura itumanaho cyabitangaje. Ikigo cya leta ya Uganda rero gishinzwe kugenzura itumanaho cyategetse ko ibigo byose bitanga serivisi za internet guhagarika izo serivisi guhera ku mugoroba kuri uyu wa kabiri washize kugeza igihe bizahererwa andi mabwiriza azemerera internet kongera gukoreshwa. Iki ni icyemezo cyafashwe mu gihe Uganda yitegura amatora y'umukuru w'igihugu n'ay'abadepite ateganyijwe kuri uyu wa kane tariki ya 15 Mutarama. Bikaba byanditswe nyine bisabwe na leta yuko yasabaga kampani zose zitanga internet guhita zikira mu bikorwa iri tegeko zitegereje igihe zizabwirirwa kuyisubizaho. Umunyapolitiki utavuga rumwe n'ubutegetsi Robert Kyagulanyi uzwi nka Bobi Wine yamaganye iki cyemezo abinyujije ku rubuga rwa X yahoze ari Twitter, avuga ko kinyuranyije n'ubwisanzure bw'abaturage. Mu cyumweru cyari cyabanje Bobi Wine yari yaburiye leta ko ifite umugambi wo guhagarika internet mu gihe cy'amatora nk'uko byabaye mu matora ya 2021. Ibi byaje nyuma y'uko abategetsi ba Uganda bari batangaje ko kuwa kabiri ushize ko internet itari gukurwaho, ko itazakurwaho mu matora, ariko ku rundi ruhande rwa leta ikigo gishinzwe itumanaho cyahise gitangaza yuko kikuwe mu buryo bwo kugira ngo cyamagane imvururu ndetse n'umutekano muke ushobora kuvuka. Ariko batavuga rumwe n'ubutegetsi bavuga ko guhagarika internet bigamije kubuza abaturage kugera ku makuru yigenga, bigaha ububasha bwo kugenzura amakuru yose atanzwe cyangwa n'abatabishyigikiye n'uburyo bwo kwiba amatora nk'uko Kyagulanyi yabitangaje. Mu matora ateganyijwe kuwa kane, Perezida Yoweri Kaguta Museveni umaze imyaka igera kuri 40 ayobora Uganda ariyamamaza ashaka kongera kuyobora, aho ahanganye n'abanyapolitiki batavuga rumwe n'ubutegetsi barimo Bobi Wine uri mu bazaba bahatanye nawe ku nshuro ya kabiri, ariko hakaba hari abandi bakandida 6 n'ubundi bahanganye n'uyu umaze imyaka igera muri 40 ayobora kino gihugu. Bobi Wine rero internet imaze gukurwaho n'ubundi yahise yandika ku rubuga rwa X ko abanyabyaha bayoboye Uganda n'ubundi bongeye kubuza abaturage amahwemo babuza amakuru. Uyu mugabo se yanditse message iragenda we nibura ari kuzandika bikemera? Yakanguriye abanya-Uganda yuko ngo ba downloadinga application yitwa BitChat, noneho bakaba ariyo bakoresha mu buryo bwo kugira ngo babone internet nk'uko yabitangaje. Akavuga ko rero ngo iyi application izabafasha kubona internet mu gihe leta yayikuyeho. Muri make ubwo ni ubundi buryo bushahise aremeramo abaturage, aravuga ati abaturage barabarenganya ariko nazanye umuti. Ikindi tukiri muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo nuko John Ruboya Nkashama yatangaje yuko yiteguye gufata Thomas Lubanga, akaba ari guverineri wa gisirikare uyobora intara ya Ituri. Akavuga yuko aho uyu Thomas Lubanga uyobora inyeshyamba za CRP aho ari hose yiteguye kumufata kandi mu buryo bushoboka yamufata ari muzima cyangwa yapfuye nk'uko yabitangaje. Tunyarukire Kinshasa, umwe mu banyamakuru bakorera amaradiyo ndetse n'amateleviziyo akorera Kinshasa bita Nico Fej yatangaje ko nibura akaritsiye 30 kuri 45 zigize komine ya Maruku zamaze kwigarurirwa n'umutwe wa Mabondo, ubu ngubu ukomeje kubuza umutekano abaturage batandukanye batuye Kinshasa. Tujye Beni aho guverineri wa Kivu y'Amajyaruguru ku ruhande rwa leta ya Kinshasa akorera.
ku ejo kuwa kabiri yatanze pasiporo nshya ku baturage bari barazisabye, anashimangira ko abaturage bose barimo n'abatuye mu bice bigenzurwa na M23 bafite uburenganzira busesuye bwo kubona ibyangombwa byabo. Yabasabye ko umuntu wese ukeneye pasiporo cyangwa ikindi cyangombwa yakwiyambaza umujyi wa Butembo kugira ngo ajyabe, kuko kubona pasiporo ari uburenganzira bwemewe bwa buri muturage w'igihugu. Ariko iki cyo kuvuga yuko abari mu gice kigenzurwa na M23 nabo babona pasiporo, abantu baracyagishidikanyaho, bakavuga bati se bazazibaha cyangwa ni ukubivuga gusa. Tuzareba niba ruzatanga ubuhamya yuko yayihawe. Tugaruke mu mujyi wa Bukavu. Umujyi wa Bukavu haravugamo impanuka y'umuriro yatwitse nibura amaze agera muri 30 mu gace ka Kakono, muri karitsiye ya Siriri, muri komune ya Bagiraho amazu 30 yangiritse, ariko 20 akaba yahiye akaba umuyonga. Hakaba haguye abantu bagera muri 4, abandi bagakomereka, abandi bakaba bari mu bitaro bitandukanye. Bikaba byabaye mu rukerera rwo kuyu wa gatatu nyine, igihe umuriro babonaga inkongi y'umuriro imeze nabi, noneho bagatabaza. Ariko itsinda rizimya umuriro rya AFM 23 rikaba ryatabaye nk'uko amakuru abivuga. Dusimukiye mu gihugu cy'u Burundi, nuko ambasaderi wa Israel yasuye kino gihugu, ni Madamu Aina Weiss, akaba yasuye kino gihugu akabonana na Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'u Burundi Edouard Bizimana. Uyu ambasaderi ubundi akaba asanzwe aba mu Rwanda, ariko akurikirana inyungu za Israel ndetse mu gihugu cy'u Rwanda ndetse n'u Burundi. Akaba yatangaje ko bagiye gukomeza kugirana umubano w'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro, ubuhinzi ndetse n'ingufu zituruka ku mashanyarazi, kurengera ibidukikije n'ubuzima, tekinoloji ndetse n'itumanaho bagiye gukomeza kubiteza imbere. Ashimangira ko umubano w'u Burundi ndetse na Israel uzakomeza gutera imbere nk'uko yabitangaje mu magambo ye. Akavuga yuko rero igihugu cy'u Burundi ndetse n'igihugu cya Israel bibanye neza kandi bizakomeza kubana neza mu bihe bitandukanye. Tukiri mu gihugu cy'u Burundi, nuko abasirikare b'u Burundi babace umuhinzi wari ugiye guhinga mu kibaya cya Rusizi, n'umuri w'imyaka 53 y'amavuko, yishwarashwe n'abasirikare b'u Burundi ubwo yari agiye mu murima we w'umuceri uherereye mu kibaya cya Rusizi. Amakuru twabonye avuga yuko uyu muhinzi w'imyaka 53 y'amavuko yishwarashwe n'izi ngabo z'u Burundi ubwo yari agiye mu murima we w'umuceri uherereye kino kibaya cya Rusizi, gitandukanya u Burundi ndetse na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, mu gace ka Rugombo, komine ya Cibitoki, mu burengerazuba bw'iki gihugu. Ibi bikaba byabaye kuri nyine wa gatatu mw'ijoro, ubwo ahagana saa 12 za mu gitondo uyu muhinzi yari agiye gucunga inyoni. Akigeramo rero ingabo z'Abarundi zikamwikangamo ngo M23 zikaba zahise zimurasa. Abantu batandukanye rero bakaba bamaganye ubugizi bwa nabi bwo kwica abaturage babitirira M23, bakavuga bati ibi ni ibiciro n'ingabo z'Abarundi zananiwe kurwana na M23 bakiri muri Kongo, none zitangiye kwica abaturage amanywa n'ijoro zibarenganya. Ibyo nabyo bakaba abakurikirana iby'umutekano w'u Burundi ndetse n'uburasirazuba bwa Kongo bakaba babigaye bavuga yuko ingabo z'Abarundi zigiye kujya zimura ku baturage ibyo zakorewe na M23. Tugaruke mu Rwanda, aho urukiko rw'ibanze rwa Nyamata rwakorekuye Sheikh Bahame Hassan wari ufunze by'agateganyo akurikiranyweho ibyaha by'ishimisha mubiri ku bagore bagororerwa mu kigo cya Gitagata, ndetse n'icyaha cyo gukoresha ububasha ahabwa n'amategeko mu nyungu ze bwite. Urukiko rwavuze ko nta bimenyetso bifatika bihari bituma akekwaho ibyaha akurikiranyweho. Urebye neza mu yandi makuru rero, nuko hari ibivuga yuko hari umwe mu bagore bari bafungiye mwa kino kigo, nyuma yuko arekuwe yaje guterwa inda n'uyu Bahame Hassan bakabyarana umwana. Ariko ibyo ngibyo ntabwo ari icyaha kubera yuko umugore atigeze amurega, ahubwo ibindi byaha byarakurikiranywe n'ibyishimisha mubiri. Urukiko rwasanze nta bimenyetso rero bihari rumurekura by'agateganyo. Tukiri mu Rwanda, nuko Perezida Paul Kagame n'ubundi kuri uyu wa kabiri yakiriye mu biro bye Ambasaderi Eric Kenneth mu rwego rwo kumusezeraho nyuma
yo gusoza urugendo rwe nk'uwari uhagarariye leta zunze ubumwe za Amerika mu Rwanda, akaba yamusezeho ndetse akamushimira ubwitange yagize mu guhagararira leta zunze ubumwe za Amerika ndetse no gusura umubano n'u Rwanda. Mahama naho impunzi z'abanyekongo ziri mu nkambi zakanguriwe kurwanya ihohoterwa rishingiye ku gitsina nk'uko byakozwe mu bukangurambaga bwakozwe n'iyi nkambi. Ubukangurambaga bwakozwe kuri uyu wa mbere tariki ya 12 Mutarama 2026 mu nkambi y'impunzi ya Mahama ituwe n'abanyamahanga basaga 72,184 baturuka mu bihugu 14 bitandukanye mu karere ka Kirehe mu ntara y'Iburasirazuba. Hakomeje kubera nyine ubukangurambaga bukamije gukangurira abatuye inkambi gukumira no kurwanya ihohoterwa rishingiye ku gitsina n'irikoreshwa ry'ibiyobyabwenge bikunda kugaragara mu nkambi. Muri ubu bukangurambaga abaturage basobanuriwe igisobanuro cy'ibiyobyabwenge nk'uko biteganywa n'amategeko, ingaruka mbi bigira ku buzima bw'ibikoreshwa ryo n'ingaruka bigira ku muryango muri rusange, ibihano biteganywa n'amategeko ku ikoreshwa ryabyo, uko uwabashwe n'ibiyobyabwenge afashwe ndetse n'uko bamufasha ndetse n'ingamba buri wese yafata mu gukumira no kurwanya ikoreshwa ry'ibiyobyabwenge. Ibyo byose rero bikaba byakozwe mu buryo bwo kugira ngo harengerwe abantu bari mu ino nkambi nk'uko biri mu mugambi w'u Rwanda wo kurengera abantu batandukanye. Akavuga ko ibi ngibi rero bari kubikora mu nkambi zose zirimo impunzi. Dusimbukira muri leta zunze ubumwe za Amerika. Donald Trump yongeye kwibasira anavuga yuko mu gihe icyo ari cyo cyose abigaragambya Iran izabagirira nabi ko nawe azajya gutabara nk'uko yabivuze, akavuga ati uzabangamira aba bigaragambya nzaza kubatabara. Kadusimbukire muri Commonwealth aho ibiro bishinzwe ububanyi n'amahanga bya Commonwealth n'iterambere mu Bwongereza ESCO byaburiye abakorera ingendo muri Uganda bubasaba kwigengesera by'umwihariko mu gihe iki gihugu kiri mu myiteguro y'amatora y'umukuru w'igihugu ndetse n'ay'abadepite. Bakaba babasabye yuko bakwiye kwigengesera kujya mwa kino gihugu kuko bashobora guhura n'ingorane igihe cyose baramuka bakigiyemo. Bakavuga yuko iki gihugu muri iyi minsi y'amatora kidatekanye ku buryo umuntu yajyamo uko yiboneye. Basaba rero abaturage bari muri Commonwealth kwirinda igihe icyo ari cyo cyose bashaka gukorera ingendo mwa kino gihugu, cyane cyane bikunda kurangwamo imvururu mu gihe cy'amatora, cyane ko abatavuga rumwe n'ubutegetsi bagaragaje yuko batishimiye ibizakorwa mu matora, bavuga yuko amatora ashobora kwibwa. Abantu batandukanye rero bakaba basabwe kutajya mwa kino gihugu mu gihe cy'amatora. Kadusoreze ku nkuru y'akababaro aho Dr. Mugema Charles wari umaze imyaka irenga 30 ari umuganga mu ikipe ya Rayon Sports yitabye Imana nyuma yo kumara igihe kitari gito arwariye mu bitaro bya CHK nk'uko byatangajwe n'abayobozi ba Rayon Sports. Uyu mugabo yari n'umubyeyi w'umuhanzi Queen Cha, ari nawe wari umurwaje muri iki gihe cyose nk'uko byatangajwe n'umuryango wiwe. Numva rero twasoreza Payita. Reka dusoreza aha, turaza gusubira mu yandi masaha. Murakoze cyane. Yes, nuko bigenze, nuko dusoje amakuru yacu, turaza gusubira mu yandi masaha. Mukomeze munogerwe na gahunda za Eugene Official, turabakunda cyane, mwakoze kubana natwe. Ciao.